Nanku kumdolofiya. Umdolofiya niyawubona. Bukana mevawo. Niyawubona. Angeke ngiwushiye umdolofiya. Angaba phela ngiyadlala. Angikwazi ukushiya umdolofiya sengifikile ekhaya. Umdolofiya ulusizo kakhulu. Yabona leli gcembe leli elinameva leli. Ususa nje lameva lawa. Bese nje uhlinza nje kahle uyagxoba, ugxoba amanzi azophuma kuleli gcembe. Alulona usizo ayinkinga. Ungabona vele gijime nje qonde nje ngqo ezinsweni. Uma uhlushwa izinso uzowelapheka. Aqonda ngqo kumuntu wesilisa onamasende. Eyoqinisa amasende kuyoqina induku. Uvela nje uvuka impela uthi qinqo noma uvuka ekuseni uvuka limile. Hayi uvuka limile. Uma uchama uchama into esuka la iyoshaya lapha. Uvela ube yilitshitshi lendoda. Yena hlukana lento ilusizo lento lena. Amanzi akhona ayaphuzwa bafowethu aklina, aklina iqolo, aklina izinso, alungisa amasende.